Ingdeng phokep Karbi Lo Cultural Asong Sertalin aningkan laso katalon, laso katalon pini ke ingdeng hini arni kechoklo, nini arni kechoklo. Lasi nini arni along rat ameipi, laso rat ameipi along mei kachari ponbom, ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei abarim Karbi Lo Cultural Asong ameiphu Singkrok Kehai. Lapen ke laso amei along abarim konchunbang mate Kasom Cultural Asong ameiphu Hujit Timung Kehai, vangrapet Assam Small Scale Corporation a chairman mate Diphu LA constituency MLA mate abarim Karbi Lo Cultural Asong tiripi akonchunbang Bilasing Engleng Kehai, Howraghat MLA Dorsing Ronghang Kehai, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Kehai, pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangkanu rapet EM mate tirikam ameiphu Surjya Rongphar Kehai pen danglok abarim Karbi Lo Cultural Asong ameiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso Kehai pen danglok EM Mohonsing Timung Kehai, Education EM Richard Tokbi Kehai, EM Madhuram Lekthe Kehai, EM Rina Terangpi Kehai pen danglok, dai nai chetong nunghu Bidya Mohan Khaklari Kehai, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council nilong kam nangkanu rapet MEC Kehai, Kehai pido-an, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Kehai, Kehai pido-an, lapen ilitum kachinghon-ai, ning kachethenei Karbi Anglong thekser ser abangphu President anong nam kelong Padma Shri Dhaneswar Ingti Kehai pen danglok abarim Karbi Lo Cultural Asong ameiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim Lunse Timung Kehai pen danglok Karbi Lo Cultural Asong ameiphu abarim lapen konchunbang abarim lapen kacherapdun abangphu abangpi do-an lapen Sertalin katalon Karbi Lo Cultural Asong laso along nangkedun an Karbi Lo Cultural Asong tiripi along ameiphu Thangsing Timung Kehai pen danglok konchunbang Budho Teron Kehai pen, Terang Kehai pen danglok dunmeiphu chunbang lapen kacherapdun abangphu abangpi kedo-an lapen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen kevang Karbi Lo Cultural Asong Regional Committee ama a President Secretary pen chenglok lapen ke Branch a President Secretary pen chenglok kacherapdun abangphu abangpi kedo-an lapen dak pini laso amei along nangkachetongdun epo phurun epei phurun sarpi sarpo riso ejang kibi kithi kadokave aphanta si Sertalin Karbi Lo Cultural Asong laso katalon along nangdun an aphan neli ningkan neli tini unepin akardom nangtum aphan pajirlo, kadokave akardom. Non nanglitum lapen Karbi Lo Cultural Asong abarim lapen abarim kedo-an lapen non kachari ponbom abangphu abangpi kedo-an Nangtum aphan kachiningri abang ke lapu helo, Mohet Ojit Timung akehai kaningje si Karbi Lo Kacharli Asong ke isivet kedo si ne don nang itu. Neli kachiningri abang ke, lapen neli puji abang ke lapu helo, je Karbi Lo Kacharli Asong abang ke jok a-political party along ta cherapdundedet nangji pusi neli nangtum aphan. Neli Karbi Lo Kacharli Asong atum aphan neli constituency lo, George Timung ke, dak Dumai pu ne, Tiripi along. Ya pini arni anta neli pupe pina, neli along nangcherapdun nangji election amei along nangdun pen, neliphan vote nangpahai aphan nangklempidun tha pu neli choningri pina non atum. Neli party bingtungte, lapen nangtum aphan nangji, nangtum vote neli along nangpi pen nangcherapdun pen neliphan nangpahaidunlo neli pupe. Nangtum ning aklong pen nangcherapdun. Ahirjume nangpidun, lake neli dengpo. Ako dengvekpo. Sita neli nangtum Karbi Lo Kacharli Asong aphan, neliphan election amei along, je neliphan vote pi pen pahaivek nangji, Tuliram Ronghang aphan rapdunvek nangji pu nangtum nangcampaign pidun tha pu neli non anta neli ningjeje pinlang, lapen ningje longlelang pusi neli ning aklong pen nangtum aphan kesan dong lang itu. Ete nangtum akam le pilo, Karbi Lo Kacharli Asong ke check and balance. Mane jongsi kechokche pulote nangtum kejongdunji atumlo nangtum Karbi Lo Kacharli Asong ke. Kali ma kalang? Nangtum ke Karbi Lo Kacharli Asong ke, nangtum ke backbone of Karbi society, nangtum ke Karbi atum akhei amoi atum lo, kali ma kalang? Lasi nangtum ke bang aphan kejongdunji atum jongsi mane political party along chiripdun ronglo pulote neli puji abang ke chokche don male. Lake heno tangji pusi neli pu. Te nangtum ke kosonsi Lo Kacharli atum aphan aphrang nangthurponji ma? Kosonsi Karbi atum ta ansose Lo Kacharli ahin pen kapaphrang thekji ma? Ete nangtum dak amoto along ta do. Khei ingthur lonang, longri pekla lonang pu nangtum amoto lo. Kali ma kalang don mane to? Lasi nangtum abang ke, pini abang ke, Karbi Lo Kacharli Asong asonsi nangmande, mane political party along hala ta isi a-KSA, mane political party hala ta isi a-KSA mande. Lasi lason ke nangnedet nangji pusi neli abang ke kachiningri don mane. Neli Karbi Lo Kacharli Asong along along amei along nahang sitame neli isivet kachiningri. Karbi Lo Kacharli Asong isivet le dolo. Chingrumlo, chingrumlo pulote, bang jok a-political party kechokche ahormu kejongdun ta, halaso kejongdun pen nangtum ardi dovekpo pusi neli nangtum baidak parsa pen. Nangtum jongsi isivet pulote pini Kasom Kanjasom KSA nangtum isivet dolo pulote, hemprek ke nangtum othik, non Ojit Timung akai aphan choro jene, alangli hemprek apharman ke arjap thik. Sita pini nangtum kechokche abang ke, alangli pini sakuri pen ta chiriai detlo, school inspector pen ta. Haflong Government College alangli professor non pen chiriai detlo. Sita pini hemprek kehang dam pen hero dopi along hang dam pen ingnek choi titi. Social media along ingnek choi. Lason Karbi atum along kachingnek choi, kipudun ton, kechesorsa, labang ke ington nangpo, lake KSA atum si klem nangpo ton nang itu. Karbi Anglong along si kachingnek choi. Karbi Anglong along si kachiputot. Neli kai nangji lo. 1986 amu mera sore atum repeat nangnelo, hui nangnelo. Karbi hemprek kehang pule, Karbi Anglong along si kachechok kachetheng. Nelitum laso ahut Karbi Lo Kacharli Asong along, Tiriki along kemra pet konong, konong pipen dhira nong pi aphan ason. Akereng, kereng, kereng amat. Ingnang chek amat. Pichilot, lahelo ma ite Karbi Anglong. Kachinghon asin lo ma lake. Karbi Hemprek kehang pu amat, Karbi EM Nirmal si kachoboycott. Karbi EM Nirmal si hem rit kachipi. Karbi EM Nirmal si kachechok kachetheng. Karbi EM Nirmal si kachipi khian nelitum theklonglo, don alanglitum. Laso a-culture abang ke pavir nangpo. Kachiputhot, kachesorsa, kachoboycott, labang ke pavir nangpo lapen ke, nelitum Team Karbi Anglong ke, kroikre don mali choboycott ayi nelitum. Nelitum jong hem damji, pini, CPIML ahem, Jayanta Rongpi ahem neli kedam. Congress PNC ti hem neli kedam. ASDC neli command ko, ke Chandrakanta hem kedam. Ete Karbi Karbi ya ne chinghon he, chohumri mete, komat aphansi chohumri po ete kali pa kalang dong. Kechokche ahormu nelitum chepeteng nangpo. Nangli kethek ahormu, neliphan nangthan nangpo. Neli kethek ahormu, nangliphan chethan cheroi chinum cheroi nangpo. Chepekeng ke ilitum angbong jongsi, chesorsa rong, chiputhot rong, chihijim rong, choboycott rong pulote lake ilitum kapetang dite, ilitum kapetang thekthe pu don mali. Laso culture nang chini nangpo. Social media along nelitum along live damsesese. Je Karbi EM Nirmal kachiputhot. Pura si petangji. Media atum ta lason si chiposi. Ale ale don nanglitum. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi ho tangte, abi isi don nanglitum. Kali nanglang don nanglitum. Neli ning dukpik. Athe, Hemprek kehang ingtonte pin. Political party along dunde pin. Lapen election thurthe. Ujit Timung, kejapon Custom Kanjaskom, KSA KASA Karbi Riso Dorbar, Hemprek kehang dam ingtonte pin, aningkanvang, Delhi rongsopi along Hemprek kehang dam. Delhi rongsopi along, dharna kedo dam, Hemprek along ngati itum ingtonte, pu asai pen, alangtum aningkanvang ketam along tame, social media along kakham khedun, press media piset piset, pu lahai atum ke, Karbi atum ahotur pusi neli pini don mali. Hemprek kehang ahotur. Nanglitum dun ta chera dunnon, ahir dun pidunnon. Pini Ujit Timung akai. Alangli election kethurji aphan le alangli Hemprek kehang kali don mali. Lasi nangli do tame acherso, neli do tame asapso, chera dun nangpo. Kali nang don nanglitum. Lasi don nanglitum. Hemprek kehang ke. Aphrang aphrang Hemprek kehang thekdun nangpiklo. ERO office along, pinpur alo pinangpo. ERO abang receive po. Amu chijeng dampo. Thana along memorandum pinangpo. DC office memorandum pinangpo. SP office memorandum pinangpo. Block office memorandum pinangpo, pinpur alo pinangpo. Latum ke pi Hemprek nangpi thekthe. Thana SP atum Hemprek nangpi thekthe. Thana along pinpur alo pinang ke Hemprek nangpi thekthe. Nangpi ke central government, state government nangpi thekthe. Nangpi ke komatlo, central government si nangpi Lok Sabha pen Rajya Sabha alongsi, chipe pass nangji don nanglitum. Lasi don nanglitum, neli kipuji abang ke, non Karbi Lo Kacharli Asong tame, ingtonte pin pen, Hemprek kehang atum nangtum cherap pitu tu nangji. Lasi awan sai nangji, Hemprek ke itum pen nangji pulote latum ke, government kachari along kedo abangphu atum alongsi latum Hemprek ke nangpiji. Lasi latum masi chuningri dam nangji. Halatum alongsi itum hang dam nangji. Arloso avepin along. Ahem arloso avepin ahem. Piso kehang nang kelongle don nanglitum. Arloso kehang nang kelongle. Kali mana don nanglitum. Jongsi Hemprek kehang nangji pulote, neli sorsa se, CPIML aphan memorandum pidamte longji ma longji, longle ke. Government ave kelang itum ke. Mama government kachari, kipi-un atum ajakong alongsi ilitum ta hangdam nangji, lapen kipi nangji, don nangji. Nangpiji amonit atum alongsi ilitum boycott rong. Nangpiji atum alongsi ilitum kham kherong pulang chokche. Hemprek nangpiji atum mati, ili arloso nangji, iu po atum mati, ipon nang long nangji ma. Don nangji pai lake. Awai hai ni kai ni iphan nang tong lok nangji ma. Kali ma nang long nangji. Lasi nangpi unji. Prime Minister si nangpiji, Home Minister si nangpiji, government kachari atum si nangpiji pulote, halatum along itum chuningri dam pensi, itum Hemprek akan itum nangji. Lasi don mali atum, isi apor ke molo, nangtum penap, kerat amei pilo, serkali nangkang, Karbi Lo Kacharli Asong a conference penap ke Golden Jubilee arni lo, doi bomlo, penap kejutsi arni. Lasi kejutsi arni neliphan Central Committee ahin pen Thansing Timung akehai atum neliphan nangchoningri-si, je Doctor Himanta Biswa Sarma aphan nangvanpi nangji. Lasi alangli Bidya Sing akehai si dunlo, lapen penap vang-ikpo. Laso kevan alongsi bang kodak bagi ini apor rat amei pi along nangchetongdunpo. Lapen nangtum pinpur alo, kopima pi pidunlo, lapen nangtum waijak karsap pen ingjidunlo. Lapen ke Karbi Anglong 1951 longlo, 52 pen nelitum charilo, pini arni anta isi ni theklongle pinang isi ka dambom. Karbi Anglong aphurkimo council along kachari. Arnisi si koti suri ila 2503 crores atangka penap dak Taralangso along anjok somputon mali. Hamren pen chenglok dak Tarabasa, Haro Tinialang, Tinialang, Tunai Metoa, 900 crores, 932 crores atangka penap anjok sompo. Kheroni pen Jirikindeng atovar, hala 75 crore. Lapen ke Diphu pen Dhansiri atovar, 55 crore. Amtering pen Rongjangphong atovar, pen chenglok Jal Jeevan Mission anuttin ahem tame mesen kejut alang avarsai long nangji pen, laso tame kuti pharo nerkep atangka penap anjok sompo. Pangrumpet pen 2503 atangka arnisi vet anjok sompo don mali. Lapen ke laso akam asai angdeng ningkan hini angbong pen kapetang dek aphan bor-i ponpo pusi pini Karbi Lo Kacharli Asong Ruptani Nangchengkan katalon bom ahor amei along kali waijak karsap pen nangtum pachini don mali. Lasi don mali atum, ningje oilo, akaprek kaprek asai ningje ola, lasi nangtum mali suriat kachiningje abangke, Karbi Lo Kacharli Asong ansose pangtang nang, Karbi Lo Kacharli Asong ansose jejepiti nang, lapen Karbi Lo Kacharli Asong along ta kaike kami nelitum, nangtum asai angdeng kedo-an along, nelitum tame un-an ke nangcherap chotudunji pu ningjesi, kadokave nangli ning aklong pen puthot, neliphan laso avarsai nangpi apot, neli Thansing Timung akehai, lapen ke puthot Terang akehai pen danglo, Ujit Timung akehai, Sing Teron, Sing Kro akehai pen chenglok, abarim Karbi Lo Kacharli Asong amei pen chenglok konjungbang atum aphan an ning aklong pen chorosi, kadokave aphan ta neli ning aklong pen kardom pajirsi, neli lam cheteng pen toklo, kardom.